ja siis need viimased sõidud on nagu rohkem niisugune stardivärk, et kuidas minema saada ja et on vaja natukene silmad ruutu lasta, et eks see valmistab natuke sõitjatele pinget kindlasti, et me olingi kolmas sõit, siis olin, et vähemalt üks sõiduvõit oli vaja saada ja siis oligi Kaarel oli ees mulle viimane paar kurvi siis enne lõppu. Mul avanes võimalus, ma sain ühest kohast nagu hästi sisse, ta langes natukene välja, hoidsin gaasi peal ja tema ka alla ei andnud ja meil nagu suhteliselt nagu sooned läksid kokku, et no eks võib-olla ma tulin sees poolt ja sõitsin talle nagu mitte päris sisse, aga küljed läksid kokku, mõlemad käisime pikali ja kes ennem selle tsikli käima saab, et meil oli see, et mõlemad tõusin püsti, et ruttu seda starterit, et kes minema saab, et õnneks ma sain enne minema ja valmistasin omal nagu elu lihtsamaks, et eks ta oli niisugune nagu crossi intsident, et võib-olla jah, minu poolt vabandust, aga mul oli vaja see kindlasti ära vormistada, et sealt viimast sõitma minna rahulikuma närviga, et oli vaja gaas peal hoida ja siis aga mul sai ka sikkel kannatada, et radikad jooksid ja panime radikad täiesti tühjad, valasime lihtsalt selle, mis viimane kanku peal oli, valasime sisse. Käigukangid olid kõverad sikli all, et mul oli vaja lihtsalt teisena lõpuni tulla ja seda ma suutsin teha. Kokkuvõttes siis 4. kord see suur auhinna raha koju viia ja kindlasti suured tänud korraldajale, kes kõike selle siin on püsti pannud, et meil tippsportlastel oleks mille nimel võidelda ja saame eludega edasi minna, natukene nüüd talvel puhata ja siis järgmisel hooajal uue hooga, et jah, enda poolt ka siis suur tänu oma perele, kes mu taga on kõik toetajad, Moto Extreme'i klubi ja paneme täiega edasi uuel hooajal.